Where the Wild Things Are by Maurice Sendak. The night Max wore his wolf suit and made mischief of one kind. His mother called him Wild Thing, and Max said, "I'll eat you up." So he was sent to bed without eating anything. And that very night, in Max's room, a forest grew, and grew, and grew until his ceiling hung with vines and the walls became the world all around. And an ocean tumbled by with a private boat for Max, and he sailed off through the night and day. And in and out of weeks, and almost over a year, to where the wild things are. And when he came to the place where the wild things are, they roared their terrible roars, and gnashed their terrible teeth, and rolled their terrible eyes, and showed their terrible claws. Till Max said, "Be still!" and tamed them with the magic trick of staring into all their yellow eyes without blinking once, and they were frightened, and called him the most wild thing of all, and made him king of all wild things. And now, cried Max, let the wild rumpus start. Now stop, Max said, and sent the wild things off to bed without their supper. And Max, the king of all wild things, was lonely and wanted to be where someone loved him best of all. Then all around from far away across the world he smelled good things to eat, so he gave up on being king of where the wild things are. But the wild things cried, "Oh, please don't go, we'll eat you up, we love you so." And Max said no. The wild things roared their terrible roars and gnashed their terrible teeth, and rolled their terrible eyes, and showed their terrible claws, but Max stepped into his private boat and waved goodbye, and sailed back over a year, and in and out of weeks, and throughout a day, and into the night of his very own room, where he found his supper waiting for him. And it was still hot. Donde las cosas salvajes están. La noche que Max se puso su traje de lobo, hizo una travesura de un tipo. Su madre lo llamó "cosa salvaje", y Max dijo "te comeré". Así que lo mandaron a la cama sin comer nada. Esa misma noche, en la habitación, Max creció un bosque y creció hasta que su techo colgó con enredaderas y las paredes se convirtieron en el mundo a su alrededor. Y un océano cayó en un barco privado para Max, y él navegó a través de la noche y el día, y dentro y fuera de las semanas y casi un año, hasta donde están las cosas salvajes. Y cuando llegó al lugar donde están las cosas salvajes, rugieron sus terribles rugidos, y rechinaron sus terribles dientes, y rodaron sus terribles ojos, y mostró sus terribles garras. Hasta Max dijo "quédate quieto", y los domesticaron con el truco de magia, de mirarlos a los ojos amarillos sin parpadear. Una vez estaban asustados, y lo llamaban lo más salvaje de todos, y lo hizo rey de todas las cosas salvajes. Y ahora, exclamó Max, que empiece el alboroto salvaje. Ahora parar, Max dijo, y envió las cosas salvajes a la cama sin su cena. Y Max, el rey de todas las cosas salvajes, estaba solo y quería estar donde alguien lo amaba, lo mejor de todo. Luego, desde muy lejos en todo el mundo, olió cosas buenas para comer, así que dejó de ser el rey de donde están las cosas salvajes. Pero las cosas salvajes gritaron: "Por favor, no te vayas, te comeremos, te amamos tanto". Y Max les dijo: "No". Las cosas salvajes rugieron sus terribles rugidos, y rechinaron sus dientes terribles, y rodaron sus terribles ojos, y mostraron sus terribles garras, pero se empaparon en su bote privado, y se despidieron con la mano a Dios. Y navegó hacia atrás durante un año, y dentro y fuera de las semanas, y durante un día. Y en la noche de su propia habitación, donde encontró su cena esperándolo, y todavía estaba caliente. Là où se trouvent les choses sauvages. La nuit, Max a porté son costume de loup et fait une bêtise. Et une autre.
Sa mère l'a appelé « Sauvage !» Et Max a dit « Je vais te manger !» Donc il a été envoyé au lit sans manger. La même nuit, dans la chambre de Max, une forêt est apparue et a grandi encore et encore. Et encore, jusqu'à ce que ces murs deviennent un monde. Et un océan s'est ajouté avec un bateau privé pour Max. Il a navigué nuit et jour, pendant des semaines et durant plus d'1 an, jusqu'à l'endroit où sont les choses sauvages. Quand il arriva à l'endroit où se trouvent les choses sauvages, elles criaient et rugissaient d'une façon terrible qui faisait vraiment peur. Elles ont montré leurs terribles dents et roulaient de leurs terribles yeux et montraient leurs terribles griffes. Jusqu'à ce que Max dise « Ne bougez plus !» et il lance son pouvoir magique en regardant les choses sauvages dans leurs yeux jaunes sans cligner une seule fois. Elles ont eu peur et l'ont appelé la chose la plus sauvage de toutes. Il est devenu le roi de toutes les choses sauvages. « Et maintenant, » a crié Max, « que commencent les bruits sauvages ?» « Maintenant, arrêtez !» Max a dit, et il a envoyé les choses sauvages au lit. Donc, Max, le roi, est devenu seul et voulait être là où quelqu'un l'aimerait plus que tout. Ensuite, il a senti quelque chose de bon à manger à l'autre bout du monde. Donc, il abandonna son règne là où sont les choses sauvages. Mais les choses sauvages criaient « Non, s'il te plaît, ne pars pas, on va te manger, on t'aime !» Et Max leur a répondu « Non !» Les choses sauvages ont rougi tellement fort et ont fait ressortir leurs terribles dents et rouler leurs terribles yeux et ont montré leurs terribles griffes, mais Max a sauté dans son bateau privé et leur a dit au revoir. Il navigua encore pour plus d'1 an, pendant des semaines, des jours. Et dans la nuit, dans sa chambre, il trouva son souper qui l'attendait et il était encore chaud.